anaatu of beeka nama akkam ta'eef eessa akkan gahu bakkan deemuu fedhuuf eessa akkan kahu adda baaseen beeka doomaa miti ani kanan gadi jedhuuf kaayyoon qabaafani an kanan gad jedheef akka nama dadhabee dulloomee osoo hin taane kaayyoo ganna qabe warra na roorrisee mirga koo na sarbuuf kanan utuun arguu dhiisee bira darbuuf kanuman danda'u kanaman dandeenye kanuman dhagahu kanaman dhageenye fakkaadhee darbuun koo miti jaaf gurra dhabee dulloomee osoo hin taane kaayyoo ganna qabe kun nama jedhanii maqaanaaf baasanus maqaanan hin qabne natti moggaasanus gowwaa ta'een darba miidhaan irra gahe an of beeka akkan nama kaayyoo ta'e an of beeka kaayyoo kootiif hunda dhabee dulloomee osoo hin taane kaayyoo ganna qabe ከሰለምኩ አላህ ከመራኝ ሙስሊም ነህ ብሎ ከጠራኝ አምኜ ለሱ መስክሬ ምን ሊባል ስም መቀየሬ አላህ ጀነትን ቃል ገብቶ ከለየኝ መጠሪያ ሰጥቶ ሰልሜ ካመንኩ በኋላ እንዴት ስም ልያዝ ከሌላ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ነውና የዚች ዓለም የጀነት ሰውም እንዳየሩ ጸባይ ይቀየራል ሁሉንም እንደራስ ማመን ይቸግራል በሰው የጠላሁት እንዳይደርስብኝ ስለዚህ ነው ልቤ የሚሰጋብኝ ሐሳቡ ጥኔ መክኖ እሸት እንዳይሆን ህልሜ ስሜት እንዳይጎዳ እንዳይሰበር ቅስሜ ብያላ አከምሬ አረቢ በረተኒ ገልተኒ ሴና ጋቡና ዱይደኒ በዳ ከልቢኑ ቱርሲሲታ ከልቢን ጉዳኒ ሲኒ ሴና ሲኒን ቱርሲሱ አዳጀረ ነነምኒ አረቢን ቤኩ የና ወልገየ አተማ ማሊት በይታ ከነን አንጀተም ማል ጀተኒ ሲንስላ kalbiiti koo jedhe maarree anillee saree guddaa jedhe bilaata adab amma naa gale adaa xiqqaachuun arrabuma abbaa irraa dhufa hulettanyaa bishaan gaanii jedhe jedhanii hantuun achi keessa ba'ee jenna